Yesuusi maariyaagaa gidennee, atto giyaagaa gidennee, maarotankka daruwaa gidennee, tana zino oottido nagaraappekka maariis, wonttokka maaranau de'ees gidennee giidi Xoossaa maarotettaara meezetiya asay. Yesuusi shemppissees. Yesuusi simmikko zaaridi ekkees. Yesuusi meeccidi ba saamunan geeshshees. Yesuusi geeshshees. Yaaniyo gishshawu geeshshiya Yesuusakko, shemppissiyaagaakko, ha''ikka ba qaalan yaagidaagaakko, tana siyiyaageeti shemppuwan de'ana, nagaraa hirggaappekka woppu giidi de'ana yaagiya Xoossaa a siyoos. Metuwaa hirggaappe shemppoos. A siyoos, woppu giidi de'oos. Tana siyiya uraa ta siyana yaagiis. Metuwaa gallassi siyana yaagiis. Oonne siyanau danddayenna metuwaa galla ta siyana yaagiis. Yesuusa siyoos. Metuwaa hirggaappe shemppoos. Alamiyaagee attiyoogaa, alamiyan de'iya injjeekka attiyoogaa, alamiyan de'iya daro duretettaykka attiyoogaa eroos. Yesuusi shemppissees. Ameen. Yesuusi shemppissees. Ane Yesuusi shemppissees. Yesuusi shemppissees. Saluwankka shemppissiya Xoossaa, saluwankka shemppissiya Xoossaa ammanida. Ayssi giikko, a ammanido gallassi immido Geeshsha Ayyaanay ubba gallassi nuna minttettiyaagee nunaara de'iyo gishshawu. Ammanido gallassi ekkido ayyaanay nunaara de'iyo gishshawu. Hagaa alamiyan de'iya metuwaa, ha alamiyan de'iya injjiyaa, daro ishaluwaakka nu aggidi baanawu de'iyaageeta gidiyo gishshawu.